3, 2, 1, go. Helo, pawb yn y byd. Helo. Sut ydych chi heddiw? Be? Gabriel yma ag yn oen Tamika998. Na, ma Limo Gabriel yma. Pethau fi sy'n cwcio, by the way. No. Ia, yn episod yma dwi jyst yn mynd i trio gael mwy o haearn, ond dwi ddim yn mynd i wneud yn byd. Na, pethau fi di na. Na. Pasio fo nôl. Na. Ia, o dwi'n cwitio'r gem, felly. O, dwi eisiau bwyd. O, dwi isio fyd. O, gwylach ti 5 ar ôl? Nagos. Siomedig. Ti'n oen, sti? Ti'n anwy. Ti'n oen. Ba? Ti'n oen. Ba? Yn fo villager. Village. Doing today? Hello? Is anyone there? No? Okay. Bye. Be? Ti'n really. Pam beth dwi'n neud? Dwi'n mynd dim byd ia so stwffia di o ma ia. Dwi just yn mynd i cyrru mlaen mainio bethau. Dwi'n mynd i chwmdan bwyd. Ie, fe hi ti'n neud hwnna. Tan ti bod yn wirion. Does i chwmdan mwy o coal fyd? Na. Cos gynna ni mond 12. Aien. Gynna ni mond 12. Gynna fi lot o aien. Gynna fi bron i'w full aien am. O, dwi'n gael mwy o col. So na i just gasglu hwnna. Cyn i fi llaff chdi. Pig, come here. Big. Ti'n gwybod jyst beth mae pig yn hwns? Ynddo, brwd fi. Be, mae mond yn 2. Be? Ti'n gwybod jyst beth mae pig? Efo brwd fi, dwi'n goro. Be, mae'n canu'r theme song. Tia. Be sy'n wrong efo na? Peppa Pig Ti'n gwybod ydi o. jyst beth mae pig? Efo brwd fi, mae o'n 2, oce? Ti'n licio beth mae pig? Dwi'n licio fo na, dw. Dwi'n just goro gwachad o. Gynt ydym wedi mynd i col mawr yn aien dwi wedi ffeindio, just i ffeindio. Ei, Os ydych come chi back ddim yn blind, down. ydych chi gyd i weld o hefyd. Dwi'n blind. O, cos ti ddim yn rydych chi yna fi? Gen fi 6 levels. Gwyna fi 10 levels. S levels gynna fi, wey. Gen fi mwy na chdi. Ia, a fama di'r aien yn Gen fi mwy na chdi, ia. Oes. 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 Mae 6 mwy na 8, ia. Oes. Oes. Mae na killer bunny yma, gen fo. Mae 6 yn dim ond mwy na 8 yna di. Mae na killer bunny yma. Na, seriously, mae na killer bunny yma. Ti'n killer. Excuse me, ti'n thief. Ti'n killer bunny. Easter bunny dwi. Fytha thing na nath ni watchad yn ysgol. O ia. I don't believe in the tooth fairy or the Easter bunny. Rabbit, stay still. Lawr fanna ti? Ia. Sut ti'n dod allan? Dwi'n cleanio. Cos dwi'n gwyna fi pack o skills. Mae na pig yn dod lawr efo chdi. Be? Mae eisiau helpu fi mainio, dwi'n gwybod beth yn mynd. Iawn, dwi'n mynd i cwcio pethau fi. Fe fi lot o col, by the way. Oh my gosh. I'm gonna make it rain diamonds. Cow. Daisy. No, not the help Daisy. Daisy number 100, di hwn. O faint o buwch da ni wedi lladd? 23. Dwi wedi lladd 23 o'n nhw. Oopsie. Ni wedi lladd cant o'n nhw. Ooh, egg. I'm going Lay an egg. Ooh, I got one. I got a baby chicken. Got a baby creeper. Explode. Explosion time.
Pan bod genna ni crafting table reit yn fanna? Gwyna fi... Sbia, pan genna ni crafting table? Chdi nefyd yna? Na ci. Na, seriously, dim fi nath. O ia. Na ci. Dwi'n belifio. Dim fi nath. Ti yn liar bach. Na, dwi. Dwi'n deud y gwir. Me telling the truth, okay? Okay? Me telling the truth. Me tell the truth. Okay? Me Miranda Sings. Ni saya dorang a ffit dy roed ffynaf. Okay, dwi jyst mynd i fita roll chicken ma. Dwi isio... Mae'n yw'n mwy. Pam gyna ni drws fama? Ti'n mynd yn os? Na. Mae'na coal o fana. Dwi ddim eisiau cael hôl o do. Dwi eisiau gael iron. Os gyna chdi. Iron hard. Gyna chdi ffod. It's hard to get iron. Really hard. Dim Dim dau bwyta sydd leather. i wneud. Os mae ber rhaid fi just... Yummy leather. Dwi'n licio leather. Leather yummy. Ti di wneud tutorial o blaen? Dwi wedi efo bro mowr fi. Ti'n mynd recordio yn beth o blaen? Wel... Ti'n gwneud fideos dy hun cyn i fi ddod? Do, dwi'n neud e. Faint o glwch ti'n dod yma? 15 to. Wel, gyna fi ddim byd i wneud dwi'n dwi'n jyst mynd yn ôl, cos... Mae pethau fi'n cwcio am paid a dwi'n o'r yma. Dwi'n licio dwi'n pethau chdi. Os beth yn ti'n mynd yn ôl, dwi'n licio pan ti'n oed, cos ti'n chwerthin really... Na, actually fi ddim yn licio pan ti'n oed. Cos ti'n annoying pan ti'n oed. Mae yna visitors yma o England. Dwi wastio Coney. Dwi'n mynd o'r cef creepy ma. Sut? Cos... Pickaxe chdi bron y marw. Ta'n gref iddo fo. Ta'n gref iddo fo'n barod, ia. Fe ddod i torri mo'n dim, ia. Dwi eisiau rhaid heina. Na. Dwi torri col i gyd. O, dwi jyst eisiau ffeindio iron. Mae iron na. Pam dwi'n mynd i ffeindio iron, ia? Dwi dal... Mae yna dim iron ar ôl yn byd ma. Beidiwch â chwarae byd ma byth, cos... Awch chi weld. Na, mae byd ma'n cool. Ia, ond mae yna dim iron ar ôl yna fo. There's not even diamonds in it, so that's not good. Ia, cos ti wedi gael nhw i gyd. Ia. Dyna pickaxe arall fe hynna, ia. Efo stone na. S'n mynd gyda ni pickaxe allan o iron? Efo stone. Gynna fi'n iron, sti. Oes gynna fi'n iron. Ond dwi ddim yn iwsio fo'n yma. Dwi ddim yn iwsio fi'n diamonds. Ti eisiau steak gyda fi? Oes, actually fi'n. Cos gyda fi llwyth. Dwi isio... Neu, a gei di 4 cooked pork Dwi ddim chop. isio dim byd, dwi jyst isio trio ffeindio iron. I ffrwyn helpu fi trio ffeindio iron. Dwi ddim, cos dwi'n ofyn colli tu fi. O ios, gyda ni cape inventory ar. Ia, oes, gynna ni. So gei di mynd. Kill that bunny. No, it's a Easter bunny. Easter bunny. No! Ti di gael o, anyways. No. Do? No. Do? No. Do, oce. Di hwnna'n gwa ni? Ynddi. Laptop MacBook. Dwi'n jealous. Na, dwi'n cen fi genis. Dwi'n dall. Be di hwnna? Be di hwnna? Beth ma? Pam yna dau yma? Ond mae'n gwybod bod o'n o hynna rich. Ia. Ia, o'n i ddim yn gwybod, sti. O'n i ddim yn rili gwybod. Dwi'n rich, sti. Ond oes. Oops. Oopsie. Oh, iron! We saved at last. Mae'n lot o... Nid i ni iron pickaxe yda fi? No. Please. Pam? No, Gei di bwyd fi gyd. O iawn. Na i neud o. Pam di fynd o ma, cos... It's not safe. Tafori. Oh, no! Dwi'n clywed o fi bron. Dwi'n mynd i gael iron ma, dwi'n mynd adra, cos dwi'n meddwl mae nos yn mynd i dod. Deud wrth i fi pa bydd mae nos yn dod yn di. Ynddi. Mae lleiad yn yma.
Ti'n mynd adra yn dod. Ti'n gwybod y ffordd yn ôl yna? Ydw. Be, i fanna? Na, just aros yma. Cos dwi'n mynd an 8 gear of the monsters. Ti'n gael... Di keep inventory ddim ar na di? Yndi? Na, di cofio nes di farw. Na, ond colli nes i neud o on. Checia. Ffôn na di mynd. Checia. Ia, ffôn na. Checia os mae keep inventory ar. Oh no. I'm getting this on this. Dwi'n gael di teleportio chdi. Cai Jos. Iawn, na i neud ein pigas i chdi am gynta sy'n gwneud y bwyd i gyd i fi. Iawn, gei di... Gynna fi 52 coal. Gei di heina, ia. A heina. Dyna digon. Ia. Gad furnace ni ar. Iawn, gad heina cwcio overnight. Wait, gan i swap gwely? Excuse me. No. Bydd i hein, batteries, i roed yn hwn. O, diolch am y bwyd. O, da, i sydd i mynd. Ia, neud o. Gael nhw. Nes i gael 3. Neud. Gai neud 3 nid a i pickaxe. A na i gael bob dim arall. Gen i'm sticks? Oes, gen i 6. Dwi'n mynd i'n gwybod sy'n sy'n. Na, dim fel sy'n neud o. Ia. Aki. Ia. Ti eisiau go professional, dwi? Oh. Si dweud do. Gai stone sword fyd? Na, sy'n gael. O ia, na, fi sy'n neud o. No. Gach dy gael. No, Mae gaddo? Yes. Yes, nes i gael hwnna. Gai hwn? Na. Wy, mae'n dau, dwi isio. Mae'n mynd y dau dwi isio. Ie, dwi'n gael 3. Dwi'n mynd i llaffu rhan. Na. Noi. Dwi'n lwcus. Iawn, dwi'n mynd i... Gysio beth dwi'n mynd i wneud? Be? Dwi'n mynd i organisio hwn, ia. Iron sword ac... Ho. Oh. Dwi di organisio things, fi. Dwi'n mynd i wneud farm. Oce, bye. Ia, dwi'n mynd farm yn gyda. O, dwi'n gael lot o bwyd. Diolch am y bwyd i gyd. Oce. So, na chdi. Can we 20 steak? Gael? Na. Oh my gosh, gyna Tamika 20 steg. 21. Iawn, dwi'n mynd i torri Anyone? Dwi'n mynd i torri hwnna i gyd I chdi gael seeds? Ia, i gael seeds a wedyn dwi'n mynd i wneud wheat farm. Wei, geith Dafod ffolio chdi efo efo pethau? Ia, da ni'n mynd i gael farm. Ia, Ti'n ffens gyntaf o. So, swn i chdi cod efo. Ia, mos mae yna bwyd. Ti eisiau fi adio hein? Gyda ni 64 na wan. Ia. Ia, mae 70 seeds yn enough, dwi'n meddwl. Ia, mae 70 seeds yn. Oh, awesome. Dwi'n mynd i ddal i fan'na, ond dwi'n gorfod gael lot o dirt a pethau i mynd i fyny. Ti fel pych chdi? Iawn, da ni'n mynd i wneud farm bach rhan. O na, dwi eisiau gwneud iron bucket yn dwi. Na. Na, paid o disgyn yna. O, na, ti'n mynd i disgyn so badly. Yay. Na, na i just torri fy hun allan ffordd yna. Iawn. O, iawn i. O, sbia? Gyda chdi torches? Oes. Na, paid o mynd... O. Sy'n bydd yma? Dwi eisiau gael un iron. Gynna chdi iron. Na. O, na i wneud y wheat fan yma. Gyda fi'n 13 stone. Bydd yna ddigon. Na i just wneud y wheat fan yma. Na, dor o ffens. Na, o wheat fan dwi'n asti. Dor o torches yn tynnu, because mae na peth rhan. Okay.
Iawn, dwi'n mynd i plansio hwnna. Na'n just gada furnace ni ar. Mae yna dŵr y rownd os o... No! Ddech chi jumpio ar efo. Na, na chi. Iawn. Dwi'n mynd i wneud yn arall yma. Os gynna fi lot o seeds. Hello, it's me. I'm in California dreaming of these years I'm after be. When we were younger, everything. Cool di fan fi. Mae fan fi'n cool. Dwi isio mwy o hwn. A wedyn, gael ei pwysio hwnna. Dwi'n mynd i hynti am iron rwan. A wedyn, dwi isio gadael hwnna. Hwnna fynnau. Hwnna fynnau. A wedyn, dwi isio... Pobl, dwi'n mynd i hynti am mwy o iron rwan. Oh my god. I don't know what I am doing. Dwi'n cael dros cyn i monsters a bethau mynd i fan. Dwi'n mynd i lawr i Ti eisiau fi ffixio hwn? Helpa fi mynd i lawr i fama. Ti eisiau fi... Teleportio. Ti eisiau mynd efo fi lawr i fama? Mynd efo fi? O, gyda ni just marw wedyn nawn ni. Ti eisiau... Dwi eisiau setio spawn Na, points mynd i fi. lawr efo fi i lle yna. Dwi isio Da setio ni'n mynd i gael lot o spawn iron. points Da ni'n mynd i fi. gael lot o iron o da ni'n mynd i lawr yna. Ni di setio spawn points fi. Dim rwan. Tyd. Fi ys neud marw ddo. Na, jyst dos i lawr. Cos dwi eisiau helpu chdi. Gyna fi torches. So dos at fi. So da ni'n gorau mynd rwan. So, ni'n weld chi yn fideo nesa. So, Fory. Tra.